Үтүө күнүнэн күндү үтүөбүн көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ. Бүгүн тохсунньу 16 күнэ, 26 күнэ. 2021 сыл. Бээһэ тохсунньу 27 күнэ диэхтээхпин, тохсунньу 28 күнэ диэбиппин. Буккуллан түөһэйэн эрэбин быһыылаах. Тымныыбыт тохтообот, син биир биэһинчэ кыраадыс тымныы, хаһан да тымныйбатаҕын тымныйда уонна өр тымныйда. Ол оннугар олунньубут дьэ сымнаҕас буоллан эрэр. Ону били ааспытта биэрэппитим, билигин да биэрэбин. Тохсунньу ыйга икки муоһа киэҥ туллан эрэр уонна моонньоох баһа кытта быстан эрэр диэн быһыылаах диэн это оонньоон күлэн этэбин. Америкабытыгар улахан сонун суох быһыылаах, туохтааны туһунан этэр кыаҕым суох. Сүрүн сонуннар биллэн турар Россия буола тураллар. Навальнай айдаанын тула. Навальнай били ыраахтаабыт Путин уораҕайын туһунан Геленджикка бар уораҕайын туһунан киинэтин тоҕуһунча миллион киһи көрбүт диэн ааттыыллар, ааҕаллар. Анал ааҕар иҥин дьоннор бааллар быһыылаах. Ютуб бэйэтэ да ааҕар быһыылаах. Вот ити вот диэн нуучча тылын тутту үөрэнэ хаалбыппын итинтик хайдах быраҕарым буола бэрт буолуо Итинник уонна буоллаҕына тугуй бу Тохсунньу 23 күн күнүгэр били бастакы утарылаһыы таххыбыта. Путин утарылаһыы, систиэмэни утарылаһыы уонна Навальнайы көмүскээн диэбит курдук. Онно сэттэ күн эптэхпитинэ тохсунньу 30 күнүгэр дуу 31 дуу эмиэ тахсыы буолуохтаах. Иккис тахсыы. Ону ол дьонно тахсыбатыннар диэн били тэрийэр, халайар иҥин соҕус көхтөөх оҕус дьону тутаттаан, хаайатталааһын иҥин бара турар диэн үтүүпкэ кэпсииллэр интернеккэ. Ол курдук дьэ ол биһиги Боотур ойууммут таҥара чаҕылҕанын кытта тутан дьэ барбыттар бээһээ. Улахан айдаанынан охсуһуулаах быһыылаах хаан-иин бөҕө буолбуттар, дьиэтин дьалбан дьаппыттар, бэриммэтэх быһыылаах, охсуспут быһыылаах. Ол хаан улахан тахсыбатах буола туох буола ким да эчэйбэтэҕин буоллаҕына батыйатынан киирсибэтэ ини. Оннук онтон буоллаҕына тугуй тугу кэпсээтим ити Навальнай киинэтин туһунан. Түгээрим арыый бэттэх кэлэн эрэр, эмтэнии күүстээх. Аа, биир дьикти хонуннаахпын, тобу ол туһунан бассаапка суруйдум. Бээһээ миэхэ арай күүппэтэх өттүбүттэн икки үөрүүлээх диэххэ дуу, түгэн буолан ааста. Ол курдук аан бастакытынан Хаҥаластан кырдьаҕас эдьиийим диэххэ, эдьиийбит сахалар бары эдьиийбит Полина Ивановна диэн Сэмэн Бөтүрүөбүс Барашков Һиэнэ эмээххин буолуон сөп, кыыһа буолбата ини, һиэнэ буолуо дии саныыбын. Ол эрийдэ уонна ол туох диир. Бу быйыл 2021 сылга Сэмэн Бөтүрүөбүс Барашков төрөөбүтэ 145 сылын туолар эбит. Аны туран биһи билэбит бу Сэмэн Бөтүрүөбүс Барашков саха биир үтүөлээх киһи. Кини дьиэтигэр Олорон Өксөкүлээх Өлөксөй интеллигенция хорук диэн 1912 сыллаахха хоруйан турар. Атынна эттэххэ иккиэн бэйэ-бэйэлэрин өйөспүт дьоннор. Ото ол мин өйдүүрбүнэн Сэмэн Бөтүрүөс Барашков Өксөкүлээҕи өйөөбүт буолуохтаах. Мэлдьи айаҥҥа сылдьар киһини били кэпсиир иҥин холобур билиҥҥилии эттэххэ араадьыйа курдук киһи баар. Хоруйар кэпсиир, блогер иҥин да диэн өйдүөххэ эмиэ сөп. Ол курдук Өймөкөөнтөн саҕалаан Бүлүүгэ тиийэ айаннаабыт иһин элбэхтик айаннаабыт киһи саха сирин устун. Онон үтүөтэ элбэх. Ону ол сылдьан били кырдьаҕастар кэпсээннэрин иҥин итэҕэли иҥин дэлби суруйан хаалларбыт буолан Өксөкүлээх Өлөксөй барахсан саха омукка үтүөтэ үтүмэн. Итинник уонна буоллаҕына ол эдьиийим кырдьаҕас эдьиийим кэпсииринэн Полина Ивановна кэпсииринэн ким ол Семен Петрович Барашков. Кими Манньыаттаах уолун кытта бииргэ үлэлээбиттэр. Киин куоракка киирэннэр маҕаһыын иһин атыылыыр иһин тэрийэ сатаабыт диэн курдук тэрийбит дуо, хайаабыт да онно көмөлөһүннэрбит диэн курдук. Ону олор тустарынан ол суруйа сылдьабын диир. Вот ити биирэ, ити биир сонун, үчүгэй сонун. Это уонна ол туох диир, арба эмиэ умнан кээһээстим. Манньыаттаах уола быйыл төрөөбүтэ 105 ааҕан туолар эбит. Ону дьэ бу сахалар, чулуу сахалар хайдах эмэ бэлиэтиирбит буолуо эбит буолуо этэ. Конгресстарга этэн көрүөм туох дииллэр. Ону тоҕо Эмин Бөтүрүөс Барашков даҕаны ол аны биэс сылынан 105 ааҕан туолуохтаах. Ону эмиэ тоҕо били бэлэмнэнии курдук итинник үлэ барара үчүгэй диэн этээним. Онтон иккис үчүгэй хонунум диэн арай эмискэ баҕайы Бүлүү куораттан үчүгэйдик билбэт киһим бассааппар суруйда уонна эйигин туурак ыччатын кытта эдэр ыччатын кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын диэтэ. Ас Аспер Кэсээр диэн ким да дьикти ааттаах киһи сүүрбэһэттэлээх саха тылын үөрэтэ сылдьар эбит, саха культуратын, итэҕэлин, үгэстэрин үөрэтэр эбит. Дьоно учуобатык кэпсэттибит ол эдэр киһини кытта сахалыы иһин өйдүүр, үчүгэйдик суруйар, гынар. Ол онуоха нууччалыы үчүгэйдик билбэт быһыылаах. Онуота салгыы суруйсуохпут, гыныахпыт, сөбүлэһиэхпит. Кини миигиттэн ыйытар быһыылаах, мин төһө билэрбин хоруйдуу сатыыбын ба. Итинник киһи олоҕор үөрбэтэх-ахтыбатах ол-бу түгэннэр баар буолаллар эбит. Онтон биллэн турар мин кырдьаҕас киһи үөрэбин. Ону ол кини туох ыһыахтары ыйыталаһар. Ону ол тэриспит буоллаҕына туох эрэ ыһыахтар буолаллар этэ диэн суруйбут эбит. Ону ыйыталаһар маннык ыһыахтар бааллар этэ диэн. Ону миэхэ оннук ыһыахтар диэни баалларын өйбөр суох. Бэйэм кыра сылдьан уончалаахпар Ньурба улууһугар Акана диэн кыра кыстыкка үөскээтэҕим дии. Дьоҕус сир. Дьэ үс сүүсчэ, түөрт сүүсчэ ыаллаах, тыһыынчаҕа тиийэр киһилээх эҥин буолуо дии саныыбын үгэннээн турар кэмигэр. Онно ол уончалаах сылдьаммын былыргы ыһыах тобоҕун көрөн хаалбытым. Оо, онно ону үчүгэйдик таһыныыбын ото хойукка дылы. Олох былыргылыы, ону төгүрүктүү олоробут түөлбэлээн, түһүлгэлээн. Ону олордохпуна ол эдьиийдэрбит игин туохха ол саҕана кырыыҥка туох улахан күндү иһит ити кэнсиэрбэ туга өстүөкүлэ иһитэ онно ол чороонно ол саҕана аҕыйах чорооммутун барыта хомуйа ылбыттара Мин ону бастакы кылааска үөрэнэ сыттахпына хаһыска да ол оскуолаҕа туох баар чорооҥҥо барытын аҕалаҕыт музейга илдьэллэр үһү диэбиттэрэ. Аҕалан дьиэбититтэн барыт эргэ һээкэйбитин барытын аҕалан кыстаарахпыт. Улахан хайа бугулһаҕа буолта ол чорооннорбут игин кытыйаларбыт ол бу туохтарбыт Уу, дьэ умнан астахпын хакалыы былыргы оҥоһуктар оҥоһуктарбыт барыта. Ол ханна баран хаалбыттара биллибэт, ол элбэх баҕас куоттан хомуллубут буолуохтаах. Ол холобур Ньурба кииммитигэр түмүллэн баран бүтүн кээһиилээх от аҕа буолбут буолуохтаах. Ол ханна баарый билигин тоҕо эрэ уһуоҕа. Дьикти дьээбэ сэбиэскэй биир куһаҕана итиннэ сытар дии саныыбын. Хоруйан хомуйтаран баран уматан да кээспит буолуохтаах көҥүллэрэ били КГБ иҥин диэбит курдук дойдулар. Ээп, ханна сирдим? Ону ол кулун үрдэҥин диэн ыһыахтар бааллар этэҥин диэн төһө билэрбин кэпсии сатаатым. Ону былыр ыһыах тобоҕун көрбүт буоламмын ону ол хайдаҕын ойуулуу сатаатым. Итинник онон та бу биэриибин түмүктүүбүн аныгыскы үтүүпкэ көрсүөххэ диэри ону көрдөһүүлээхпин арба үтүүппэр аллара өттүгэр бу үчүгэйдик эттиҥ куһаҕаннык эттиҥ ону эт маны эт диэн бэйэҕит санааҕытын этэр буолуҥутуй атастарым доҕотторум аныгыскы үтүүпкэ көрсүөххэ диэри.